heiti Kolbeinn Stórason og ég hérna með Jón Gnarr og ég fá að taka viðtalun fóstbræður. Og þarna, ein spurning, þú, skrifar þú leigubílstjóri dagans? Já. Ok, við varum svona að spyrja þér, hvað svona, hvaðan fekkst þú hugmynd, að þetta er persónulega upp á sketsjum minn, sko. Já. Þarna, hvaðan svona fekkst þú hugmyndina að þessu sketsji? Ég fekk þessa hugmynd, sko, vegna þess að þetta var eitthvað sem ég var búin að vera að tala í þegar ég var með stand-up. Og líka, ég var leigubílstjóri, þannig ég kynntist fullt af leigubílstjórum og líka bara að vera farþegi í bíl hjá leigubílstjórum. Sumir þeirra eru bara, eða voru alveg bara stór skrýtni, sko. Og bara eitthvað talandi eitthvað sem maður vissi bara ekki bara, hérna, hvað þeir voru að segja og svona. Eitthvað bara samhengislaust þvaður og ég, hérna, var stundum að við Sigurjón vorum stundum að tala um þetta bara. Vá, hvað þetta er bilað liðsumt, bara, hérna, sem er bara þetta keirandi og stundum líka óbóðslega gamlir menn, sem að, þú veistu, ég var að tala oft í standupinu mínu, skilur, ég settist inn í leigubíl, það var búinn að brandara sem ég var að segja, sko, og hérna, og ég sagði, já, hérna, Hringbraut 40, takk. Og hérna, og svo satt ég hérna og var eitthvað bara svona, eitthvað, tjekk á símanum mínum og eitthvað og svona, bíllinn fór eitthvað stað, og ég leit á bílstjórna, þá var hann sofnaður. Skilur upp, þú veist, hérna. Sem að var bara eitthvað sem að maður næstum því lendi í, skilja, sunda þessu voru alveg rosalega gamlir menn, bara, hérna, sem að gætu bara, skilur þú dáið á með að þetta voru kýraðu. Mér fannst þetta bara sjúklega fyndið. Þetta er svona, hann að það er að keyra á svona, veist. Fyrirgjöðu. Já. Þannig að eitt sem óslað svona fyndið er svona subtle joke í sketchinu var þarna að þú notar þarna taxidrag tónlistina. Já. Var það svona eitthvað sem þið datt í og meðast að skrifa þetta eða svona eftir á? Nei, það var leikstjóri hérna sem að var Styrmir Sigurðsson sem að var leikstjóri þarna í þessu season of fóstbræðrum og þetta var algjörlega frá honum komið að taka taxidragver tónlistina og líka tökurnar. Hérna, við tökum, það var sett rigg sem að var bara til eitt rigg á Íslandi á þeim tíma, þetta var eitthvað sem ég aldrei séð að það. Festar myndagallur utan á bílinn og taka svona einhvern svona skot eins og það gert í taxinu. Já, sko. Hérna, og já, mér það var leikstjórnarlegt, sko. Það var bara, hérna, og þegar ég var að gera þetta, sko, ég var ekkert að pæla í því, ég var bara að pæla í búningum og típum og gleraugum og eitthvað. En myndir ég að segja skil út af því að leikstjóri var svolítið svona að imitata svona að maður stíla hans Martins Scorsese með kvikmyndtökuna, tónlistina og líka bara svolítið svona hvernig þú subject matter sem varst að skrifa. Þetta var svolítið svona bara parodí af svona textitari svona. Jó, ég meina hann verður náttúrulega bara meira og hérna sko og það var líka bara svo gott við sko fóstbræður. Þetta var svo mikið svona samvinnuverkefni og við erum ekkert svona hérna, þú veist, við erum alltaf, og ég hef alltaf unnið þannig, þú veist, ég er alltaf opinn fyrir inputi og ég er ekkert svona, þú veist, hálfviti sem er með eitthvað og þá bara verið að fóna eitthvað, skilur við, ég er alveg bara til í að fólk segja en þú veist, það er ekkert fyndið eða það væri svona einsegir eða bætir við og mér er alltaf fundist rosa gott að vinna þannig og hérna og þannig nokkuð með inbúti Styrmis þá varð sketsin stærri. Já.